Allô, allô, chers compatriotes, ici c'est le colonel Mobutu Joseph, chef d'état-major de l'armée nationale congolaise qui vous parle de Léopoldville. L'armée nationale congolaise a décidé de neutraliser le chef de l'État jusqu'à la date du 31 décembre 1960. Comme chacun pourra dès demain s'en rendre compte, il ne s'agit pas d'un coup d'État militaire, mais plutôt d'une simple révolution pacifique. L'armée va aider le pays à résoudre tous ces différents problèmes qui deviennent de plus en plus aigus. Vive le Congo, vive l'armée nationale congolaise. Arrêt sur image, ciel couvert, sombre présage, pillage, ciel ouvert, paysage radieux. Chef d'état odieux en exergue, né en Dieu pour le confort. Le sien, le reste tourne que décor, terre fertile, souillée, guerre futile, puérile, utile à l'Occident, l'argent, toile de fond, ainsi font les hommes au lieu, spoliés, contraignant les leurs à l'exil. Hommes, femmes, enfants sur le fil du rasoir de leur espoir, naîtra l'idéal d'un Eldorado présumé pacifiste. Nombreux finiront dans l'Atlantique en rétention à Roissy en attendant le rapatriement. Mère patrimoine à ses fils irresponsables et sans liste dans du sable mouvant. Changer la mouvance, dire ce qu'on pense, ne pas se tromper d'ennemi. Celui-là qui nous désunit, parce qu'il est de ces choses que les yeux ne peuvent supporter. Parce qu'il serait criminel de ne pas dénoncer. Parce que d'une part on sait qui a commandité, mais que d'autre part on n'en parle pas au JT. Parce que trop de mots minent l'Afrique enracinée, et que de ce fait sa jeunesse s'est résignée. Parce que la justice n'est pas la même pour les bronzés. Je porterai au lava de mes frères le décrier. Riche continent, aux dirigeants douteux vieillissants, tous partisans du processus d'aliénation des Africains par le colon et coulant impunément les ressources du continent. Bilan, nous continuons de faire du surplace malgré l'indépendance durement acquise il y a 50 ans. Sur la main tendue du blanc nous comptons, prends courage en comptant tout ce qui nous tend. La voix de la raison, nul ne l'entend, encore moins celle d'un peuple effacé, sans porter, étouffé en aparté, auquel je me substitue le temps d'une chanson. Briser l'omerta, conscient du péricard sur ma tombe. Y'a de la relève au cas où je tombe. J'exige un devoir de mémoire, des réparations pour les douleurs infligées à l'Afrique noire, physique ou morale. J'exige que nos bourreaux s'en aillent maintenant, car ça fait trop longtemps que nous les maintenons.